abantu afata ingingo kandi babwicira umugani. Hari umugani bavuga ngo wanga gusesera amaraso igihugu imbwa zikanywa kuri gusa. Murazi ko yari yatubwiye mbere yuko igitoro mu minsi 2 kizoba caje. Yabivuge ku Musaga muravyibuka mwese. Ejo naho ico nari nibagiye kukivuga nabo nyene tuzokoresha ingufu zose dufise. Abanyororo bajya bica nkuko babivuze twese tuje mu rugamba rumwe twumva ko turi mu bwato bumwe butembaga twese dutembagara twe. Baho abo twita les commissions d'experts abahinga b'ivyo bintu. Abo bagakorana ivyo batoye bakabitangaza publiquement mu banyagihugu mu bene gihugu bose bakavuga bati twewe nk'abahinga kuko nka conseil économique et social je fata ko arabahinga. Nta muntu ajayo atari umuhinga abagomba kuba ivyo bintu baravyize babizi neza bagenda no gusuma ndavyita urusaku cyangwa kugira experience hanze bagakorana bakagira da proposition kubazo bihari. Abivuze gutyo je kuva ntango y'amabanga nta raporo ya conseil économique et social ndabona mugandazi ko bariho. Reka nsubire ndabaramutse n'abahakaze mwese banywanyi bacu mukurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri na chaîne ya YouTube ya ICTV ni chaîne yabemereye kujija bashikiriza amakuru atandukanye agezweho abavugwa irya nino. Dutanguye twumviriza bimwe mu vyavugiwe mu kiganiro umukuru w'igihugu Ndayishimiye Varisito yagiranye n'abamenyesha makuru ndetse n'abanyagihugu muri rusangi. Turaza kubigaruka ko mwumve utubazo tw'inkoramutima twabajijwe n'urongo yishira hamwe warikome Gabriel Rufyiri akaba akunda gushikiriza ivyiyumviro kucokogwa kugira igihugu cogorore igihugu gishobore gutera imbere cancane akagaruka kwitunga ry'igihugu ndetse n'abasesagura amatungo ya leta. Turaza kugaruka kuri ivyo bintu bamwe bavuga ko Gabriel Rufyiri ivyo bintu bishobora no kumucisha gatwe kubera ko ivyo yavuze Perezida Ndayishimiye bimwe ntiyaronse inyishu kuri ivyo bibazo mbere akaba Perezida yari umunwa mu kwishura ku bibazo bigiye bitandukanye yabajijwe na Gabriel Rufyiri. Bamwe bati Gabriel Rufyiri arakwiye ikibanza gikomeye muri leta maze agatunganya ivy'igihugu mbere bakavuga ko agizwe nk'umushikiranganje yotanga intererano yiwe mu kubaka igihugu ndetse no gushira ibintu mu buryo. Turaza kubigaruka ko ariko bamwe bati hakumushira mu mabanga bamwigiza kure kuko babona ko batabona uko bazusubira kwiba itunga ry'igihugu. Mu gihe tuvuga iby'itunga ry'igihugu turaza kumviriza nyene Gabriel Rufyiri ndetse n'inyishu zatanzwe n'umukuru w'igihugu mu buryo bw'idonido. Tugaruke gatoya cyane kuri bwa butare twari twababwiye umukuru w'igihugu ndetse n'abategetsi b'u Burundi boba barakoze amanyanga adasanzwe aho ubwo butare bwo mu Kirundo hari abarundi ngo baraye bahawe inyishu zimeze nk'irementanya. Mu gihe mu kiganiro Perezida Evariste Ndayishimiye yaraye aremesheje ku banyagihugu n'abamenyesha makuru akaba yarabajijwe ikibazo gikomeye kijanye n'amasezerano yo gucukura ubutare bagamurehe mu Kirundo leta igiye kugiranira amasezerano n'isosiyete twababwiye yitwa Sotrevo Mining Company. Iyo sosiyete nayo tukaba twarababwiye ko atawomenya iyo yazananye. Abandi nabo bakavuga ko iyo sosiyete yoba ari yumwe mu gihangange ngaha mu gihugu c'u Burundi nkuko vyama bikogwa n'abategetsi kugira ngo bibitunga ry'igihugu. Iyo sosiyete yitwa Sotrevo Mining Company Limited nkuko vyemejwe n'inama nshingamateka idasanzwe yo kuwa 23 z'ukwezi kwa 12 mwaka 2024. Umumenyesha makuru yarabajije neza kino kibazo nkuko twese twari dusanzwe tuvyibaza. Hari uduce dutatu duhambaye turi muri kino kibazo c'uyo mumenyesha makuru. Uyo mumenyesha makuru yabajije ati Sotrevo Mining Company yavuye hehe bene yo ni bande? Sotrevo Mining Company ifise uburambe bungana gute mu vyo gucukura ubutare? Yoba yari imaze kubucukura hehe? Kubera iki Sotrevo Mining Company izoronka 80% y'amafaranga azohava mu icukurwa ry'ubutare nayo leta y'u Burundi ikaronka 20% gusa? Ni inyishu zatanzwe na Perezida Ndayishimiye afatanije n'umushikiranganje Ibrahim Uwizeye. Ivyo bavuze biratandukanye rwose n'ivyanditswe mu itangazo ry'inama nshikiranganje. Ubu rero ikibazo gisigaye nico kumenya ko twizere ivyavuzwe ku munwa canke ivyanditswe, ariko tukaba tugira turabiri hamwe muri izo nyishu zatanzwe kuri ico kibazo cari kibajijwe.
Soterevo Mining ni yande? Yaba Perezida Ndayishimiye yaba Ibrahim Uwizeye nta n'umwe yishuye kino kibazo. Inyishu zabo zarumvikanamwo ko badashaka kuvuga bene iyo sosiyete. Itangazo ry'inama nshingamateka, itangazo ry'inama nshikiranganji rivuga ko ku igenekerezo rya 19 z'ukwezi kw'icumi umwaka w'ibihumbi 2024 ishirahamwe Soterevo Mining Company Limited ryandikiye umushikiranganji w'ubutare n'agataka ikete rimumenyesha ko ryipfuza gucukura ubutare bwa Murehe. Iryo kete rikaba rivuga ko ubutare bwa Murehe bwoba bungana n'amatoni 12,700 bugizwe na kaseterite, korombo, tantalite ndetse n'ubundi bigendana. Mu nyishu yiwe Perezida Ndayishimiye yavuze ngo erega ni twebwe twabahamagaye abo ba enjeniyeri. Iyi nyishu ya Perezida Ndayishimiye ikaba itandukanye cyane ya Evariste Ndayishimiye, ikaba itandukanye cyane n'ibyavuzwe mu nama n'ibyatangajwe n'inama nshikiranganji, kandi ikaba inagoye gutahura. Ni twebwe twabahamagaye bisigura ko ari nde yabahamagaye aba enjeniyeri ba Sotravo. Yoba ari Evariste Ndayishimiye ku giti ciwe yakoze sosiyete aca ahamagara aba enjeniyeri azokoresha. Muri ico gihe Soterevo izoba ari sosiyete ya Evariste Ndayishimiye. Yoba ari Perezida Ndayishimiye nk'umukuru w'igihugu yahamagaye aba enjeniyeri aca abasaba gukora Soterevo. Muri ico gihe izoba ari sosiyete y'aba enjeniyeri gusa. Hano igipfungu ni cose ico bikoze inyishu ya Perezida Ndayishimiye iravuguruza itangazo ry'inama nshikiranganji, mu gihe iryo tangazo rivuga ko Soterevo ariyo yarondeye leta y'u Burundi. Perezida Ndayishimiye we akaba avuga ko ari twebwe twirondereye aba enjeniyeri nk'uko yabivuze. Soterevo ifise uburambe bungana gute mu byo gucukura ubutare? Ico ni ikibazo kigira kabiri cabajijwe, ni ikibazo naco nyene citishuwe. Itangazo ry'inama nshikiranganji ntiryigeze rivuga ico bafatiye ko kugira bemerere Soterevo Mining Company gucukura ubutare bwa Murehe. Mu nyishu yiwe Ibrahim Uwizeye ntiyigeze avuga iryo shirahamwe ryoba rimaze gucukura ubutare. Perezida Ndayishimiye yishuye ko muri iryo shirahamwe harimwo umunjeniyeri amaze imyaka 40 acukura ubutare. Ibi bintu nakamaramaza kugira umunjeniyeri amaze imyaka 40 acukura ubutare biratandukanye rwose n'uburambe bw'ishirahamwe mu gucukura ubutare. Gucukura, guhingura ndetse no gushora ubutare ni igikorwa gihambaye kibamwo ubumenyi bwinshi. Biragoye kumva ko leta nzima ihitamwo ishirahamwe ritagira uburambe na butoyi ku gikorwa gikomeye nk'ico. Mbega hoho aho kwifatanya n'ishirahamwe ritazwi, ni kuki leta itari gupfuma ishinga ishirahamwe ryayo ricukura ubwo butare hanyuma igasaba ababishoboye bagashiramwo umutahe? Ni gute Uburundi buzokwisanga busigaranye 20% gusa ndetse abanyamitahe bagatwara 80%? Ivyo byo ni ibiki? Mushikiranganje Ibrahim Uwizeye yishuye ko abantu batasomye neza itangazo rya leta. Iyo apfuma atubwira ko umunyamabanga mukuru wa leta Jerome Niyonzima byamunaniye kwandika ibyavuye mu nama nshikiranganji yo kuwa 23 z'ukwezi kwa 12 mwaka 2024. Ibrahim Uwizeye yavuga ko ayandi mashirahamwe yahora aza gucukura ubutare akabushora, hanyuma akabwira leta ko atungutse bigatuma leta taco ikuramwo mu butare. Ibrahim Uwizeye yavuga ko imbere yo gutangura ibikorwa Soterevo izobanza gutanga 20% yazova mu byo bazocukura, hanyuma ayazova muri 80% baze bayagabure mu nyuma, maze ishirahamwe rihomvye rizihombane ryonyene. Iyi nyishu rero ya Ibrahim Uwizeye ikaba iteye isoni. Ni gute Soterevo yotanga 20% yayo izokwinjiza ikabikora itaranacukura ngo ibone umwimbu, itazi uko ku isoko mpuzamakungu ivyo izimbura bizoba bigugwa? Ahoho koba ari ugupfumura. Ibi ni ibintu
bitasiguritse na gatoya. Noneho iyo nyishu iratandukanye kose n'itangazo ry'inama nshikiranganji ryatanzwe. Itangazo ry'inama nshikiranganji rikaba rivuga iki kuri Sotrevo izozana muri ayo masezerano. Inama nta na hamwe itangazo ry'inama nshikiranganji rivuga ko amafaranga Sotrevo izobanza gutanga ariyo aharugwa nka 20% y'inyungu canke y'iyo Sotrevo canke y'ivyo Sotrevo izimbura. Inama nshikiranganji ivuga ko leta na Sotrevo bagiye hamwe kugira ngo bacukure ubutare bwa Murehe. Leta ngo izotanga ubutare n'amakuru yose abwerekeye. Sotrevo nayo mu gice ca mbere c'imyaka 5 izozana umutahe financement du projet ugizwe n'amafaranga y'amarundi miliyaridi 6 n'imiliyoni 950 ibihumbi 395 na 815 amadolari y'amanyamerika, no kuvuga ibihumbi 5 miliyoni 5 n'ibihumbi 958 n'amajana 446. Mu gice ca kabiri c'imyaka 10 Sotrevo izoshira muri uwo mugambi amafaranga bise investissement total angana amarundi imiliyaridi 45 n'imiliyoni 880 ibihumbi 981 n'amajana 560. Ayo mafaranga yose aboneka nk'umutahe Sotrevo izoba iriko irakoresha. Ikindi kiboneka nuko Sotrevo ata amafaranga mvamakungu izozanira Uburundi bimwe biboneka. Amafaranga nka yose izozana na marundi kiretse miliyoni 5 z'amadolari y'abanyamerika izotanga mu ntango, ayandi yose arenga imiliyaridi 52 azoba ari mu marundi. No mu gice ca kabiri, mu gihe Sotrevo izoba yamaze gutangura gusohora canke gushora ubutare, izozana n'ishirahamwe investissement total amafaranga y'amarundi arenga imiliyaridi 45. Ku bijanye rero no kugabura inyungu, itangazo ry'inama nshikiranganji ryo rikaba rivuga riti ku bijanye no kugabura inyungu, itangazo ry'inama nshikiranganji rikaba rivuga riti amafaranga azova mu rudandaza rw'ubutare azogaburwa gutya: 20% azoba aya leta y'u Burundi, 80% azoba aya Sotrevo, ariko hazokugwamwo amafaranga yo kubungabunga ivyononekaye bita fond d'amortissement ariko ivyo benshi bakaba bavuga ko harimwo igipfungu kidasanzwe. Ivyo vyatangajwe na Ibrahim Uwizeye n'umukuru w'igihugu mu kiganiro n'abamenyeshamakuru n'abanyagihugu, ndetse n'ivyatangajwe n'inama shikiranganje. Mu ncamake, igipfungu ku bijanye na Sotrevo cagumyeho inyuma y'ikiganiro c'umukuru w'igihugu. Nyanishirahamwe ninde? Yoba ari Evariste Ndashimiye. Ishirahamwe ryatowe gute ryonyene atanihiganwa ribaye? Kubera iki bahisemwo ishirahamwe ataho rimaze gucukura ubutare? Kubera iki bahisemwo ishirahamwe atana amafaranga mvamakungu rizana vy'ukuri? Kubera iki rizunguka 80% Uburundi bukaronka 20%? Vyoba vyiza amasezerano ashinga Sotrevo Mining Company Limited be n'amasezerano ari hagati ya leta na Sotrevo bishizwe habo n'abarundi bakamenya ukuri kose. Koko ya ndoto Ndayishimiye yatangira imurehe muri ruheshi 2024 ko umuhero w'isi uzorinda ushika abarundi bataraheza kurya amafaranga azova mu butare bw'imurehe, twoyizera muri Sotrevo canke bene Sotrevo nibo bagiye kwirira amahera y'ubutare bw'abarundi bose gushika ku muhero w'isi? Iki ni ikibazo gikomeye cane, ni ibintu benshi bibaza ko bishobora no kuza gutera ikibazo, ariko bikaboneka ko ibintu vy'ubu Burundi ari ikibazo, kandi ko hari ubutegetsi bukorera mu gipfungu. Benshi bakaba badatahura neza uko ibintu bigiye kugenda. Nico rero
uyu Gabriel Rufyiri afatiraho ku bibazo biri mu gihugu akabaza umukuru w'igihugu ibibazo by'inkoramutima. Katubanze dukurikire Gabriel Rufyiri aho yabajije umukuru w'igihugu ndetse n'inyishu Perezida Ndashimiye yishuye ku bibazo bigiye bitandukanye byerekeye ubuzima bw'igihugu, ndetse akaza no kugaruka kuri amwe mu masosiyete n'amashirahamwe ya leta adakora. Tubanze twumve ico Perezida Ndashimiye yamwishuye ndetse n'ibibazo by'inkoramutima Gabriel Rufyiri yishuye. Nshimire na nyine cyubahiro umukuru w'igihugu nabo bafashanya kubona bemera ko abarundi babaza ibibazo kandi bagatanga n'inyishu. Icyo ni ikintu cyiza cyane. Rero jewe ikintu nagomba kuvuga ku ikibazo cy'ubutunzi, nagomba mbanze nje ku ngingo ya 39 y'ibwirizwa shingiro. Ingingo ya 39 y'ibwirizwa shingiro igizwe n'uduce tubiri. Agace ka mbere kavuga kati itunga ry'igihugu ni ntakomwakomwa, nta muntu n'umwe afise uburenganzira bwo kuryonona. Agace ka kabiri gakurikira gace kavuga gati umurundi wese atarumwe avuyemwe ahamagariwe kurikingira. Iyo ni ingingo imwe y'ibwirizwa. Murumva rero ibyo yagiye gushikiriza nyene cyubahiro ni ibintu byumvikana ko twese bituraba. Mu nkundire sinifuza kumara umwanya munini mugaragara ntangure ku kantu gatoya. Tuntu tubiri. Umuyobozi wa Regidezo ntari ngaha. Hariho amazi yaramaze indwi irenga ariko araseseka ngaha ayi hakorera Sopebu. Nari ndahaciye hanyuma ndabaza abantu bari bahari, kandi ni ku muryango ahantu binjirira aho Sopebu mwese murabona abahatsi muzogende muharara. Ndabaza nti amazi ariko arisesa, ndavuga ntaya mazi arimo mu maproduit yabaye importe. Mugabo amazi ndwi yose ariko arisesa kandi hari abantu baguma bahaca. Ivyo bintu bifite insiguriye. Nararondeye aho muri Sopebu, ndarondera Deje wa Regidezo yari mu mahanga, mugabo acarambwira neza yuko ivyo bintu agira cha bitorera umuti. Mugabo kugira ngo ibintu nk'ivyo bibe kandi mwumvize ingo y'ibwirizwa shingiro biba byagenze gute, ndaba kandi karoro gasanzwe. Murabona abapyeto baraciye imirongo y'abapyeto ngaha mu gisagara n'ahandi. Ijya mirongo y'abapyeto jewe ntongerageza kugira image y'ukungere natwe tumeze. Nta muntu n'umwe ashobora kwemera guhisa umuntu w'umupyeto bajya abantu babagenda n'amaguru ujya mirongo yabo ngo dushike kuri bijya bitangwa na maferuje uhagaze umengo ngo zikosa kandi feruje iri kwiraka. Duhere ku ivyo ni ibintu bito mugabo bitwereka neza kinu somere yerma iyo abo turi. Naragiriwe ibakwe ndabiburaya ndabahandi ndagenda ahantu henshi. Hariho ibintu byitwa ngo ni bito bitabanje kuva mu nzira bidakunda aho dushobora gutera imbere na gato. Cyaki je nkunda kuvuga bitumwina umunoho inda ndende biheraho kubwo buntu buto buto. Rero intererano yanje nipfuza ico ni kibazo ca mbere mbanje kubwira twebwe abarundi. Tubanze twumve yuko nitwahera ko tuntu duto jodibye duto bizoshobora ko nabijye beneri tubikora. Ico ni ca mbere. Ikigira kabiri nagomba nje ku ndongozi. Indongozi cenda bita abungere abasuku, jambo ryiza abasuku. Iyo uri umuntu agiye kutwara abandi cenda mwita ko ari umusuku. Nkaca mvuga ikibazo kimwe, twebwe turi mu bibazo by'ubutunzi n'intwari bereye. Jewe sintahura kugeza n'uno munsi. Je sinzi kwera umuntu atwara conseil économique et social ndasida mutora. Kandi muri atoko tuvuga ibibazo by'ubutunzi, je nifuza ko nuva ngahanda mumenye, twese tumumenye tumenye uwari we atwara conseil économique et social. Tufise ama conseil menshi hano. Jewe ico nifuza nk'uburane prochaine mu mwaka utangura. Ingene nabonye mu bindi bihugu babikora. Harabaho abo twita les commissions d'experts.
abahinga b'ivyo bintu abo bagakorana ivyo batoye bakabitangaza publiquement mu banyagihugu mu bene gihugu bose bakavuga bati twewe nk'abahinga kuko nka conseil économique et social je fata ko arabahinga nta muntu ajayo atari umuhinga abagomba kuba ivyo bintu baravyize babizi neza bagenda no gusuma ndavyita urusaku cyangwa kugira experience hanze bagakorana bakagira da proposition ku bibazo bihari bakabitangariza igihugu bagaca babihereza urwego nshingwantwaro guverinema nabo bagakorana bagira ivyo bita hypothèse ku kibazo kiba kihari hypothèse 3 4 5 kubera bo bose abapoliticien kuko ndashobora kuza nkagira politique nkavuga politique ni politique mugabo bo n'abahinga bari mu vya politique rero bo baba bafise panorama generale y'igihugu bagashavuga ati scenario tuyigize gutya irashobora gutera ingora niye tuyigize gutya irashobora gutera ingora mugabo dufashe iyi scenario irashobora gutuma ibintu bigenda neza mugabo nabo abo mu rwego nshingwantwari bafise itegeko ko baza kubitangariza igihugu nabone bati dufashe iyi scenario kubera imvi ni bakayisigura kuko babahinga ba expert baba abo mu ntwaro bose bakorera abanyagihugu bose rero jewe mvuga nti mu mwakuza by'ukuri dukore gutyo umwe wese yumve ko ari redevable devant le peuple niko kuko mwumvise ingingo 39 ibwizo shingiro civuga murumvise novuga nyinshi hariho nyinshi cyane novuga kandi nk'iyo conseil économique et social iri muri constitution rero mu ncamake sinifuza kurandira ko novuga byinshi cyane shatse kuvuga utuntu tubiri hamwe nko mu mwakuza iyo migwi y'abahinga y'aba expert bo propose aho ikibazo hejeje kuvuga kijanye n'ibitoro n'ibiturire no je ndacita ikibazo c'igitoro mumbabarire ndacita ikibazo c'amadovize nico ko ndacita kuko usanga ugiye mu bibazo mu masosiyete mbaje kubabwira OTB ibibazo iri kwiragira ugiye mu aya masosiyete yandi menshi asanzwe agira muri production afise ivyo bibazo rero jewe nifuza personnellement yuko nka conseil économique et social erega na ombudsman sinzi ko muri asoma amatext ya ombudsman registre ombudsman Burundi navyo bibazo biririmo sinzi ko muri asoma amatext registre CNDH nayo nivyo birimo none kubera ko ivyo bibazo batavyicarira habuziki nkuko Sebaronda bivuze azo nzego zigomba kubikora kuko CNDH ijaho narabigizemo uruhara ndazi neza ingene yubatse conseil économique et social irahari nguma ndege ko ni ikintu gikomeye cyane rero mu ncamake hamwe mu mwakuza abo bantu bo kwicara ka propose nk'amasenario amasenari 7 8 hanyuma bakabihereza urwego nshingwantwaro nayo nabo bakaheza bakavuga bati twe twafashe ingingiyo kubera ibi nibi je ndazi ko ibintu byo tora umuti twese twumve ko turi mu bwato bumwe igihugu cyo ndi cononekaye nta muntu numwe azovyungukiramo nta numwe nico gituma niyumvira yuko nkuko babivuze twese tuje mu rugamba rumwe twumve ko turi mu bwato bumwe butembaga twese dutembagara twese niko bizoge n'uwibaza ko afise ndababwije ukuri ntaca azoronka murakoze cyane je ndibuka mu 2007 dutangura gutera amashugwe ngaha kuri ribarabara Boulevard de l'Iprona twayatera no munsi bakaraba yaho Nyanza yose ukiyumvira uti mbe aba nabantu hariho abantu umega igihugu nukugiherekeza gipfe ibuka ahantu twari twateye amashugwe hose ubu hari naho nsanga ari imbuga gutyo gusa umenga bararyoherwa uravye amahera yatanzwe mu kugira ry'amashugwe kuri Peuple Murundi Boulevard Peuple Murundi ukabona ingene bayahonyanga uriyumvira uti none aba bantu bameze gute hariho igihe rero uvuga uti itunga ry'igihugu ntaryo bumva ikindi yavuze ni ibisata bijeje gukora ibikorwa abivuze gutyo je kuva ntango y'amabanga nta raporo ya Conseil économique et social ndabona muga ndazi ko bari ndazi ko ntayo ndabona nibo bambere baba bakwiye kumpanura batigira ukunuku hajya ndazi gituma badakora nuko bavuga bati umushahara wacu ni ungana gute batarose umushahara mu Burundi kindi nabonye umengana abacangero bose barakubwira ngo utampemvye ntaco nkora
none tumeze uko twese turabacangero icyo gihugu hashobora kuza umuntu akagidutwara twese natuzanira amahera uko nyine yaduhe tuce tugigurisha twigire kuko mu miseze turiko tuvuga ivy'amakori vyananiranye abantu bacisha mu binywabi abafise amakori bakanka kuyatanga n'impaka hari umuntu yambwiye ngo igituma ngo amakori yagabanutse ngo no kubera ngo wase yuko ngo umuntu ngo afashe ibintu ngo bacamuha 10% hanyuma jewe naciye mvuga nti ndasavye imbabazi nari nzi ko abarundi bakunda igihugu cyabo none ndasavye imbabazi narihenze kuko je navuga nti kuko ukorera igihugu utegerezwa guhembwa gufata fraude utegerezwa guhembwa kugira ufata umusuma utegerezwa guhembwa nukuvuga yuko twaramaze guta mugabo n'ijya myaka twamaze tuze turibuka turabiyo tuva je cyo bituma keshi ncavuga nti ndibabariye turibabariye twibarabarire mugabo tubabarira gushika ryari nukuvuga abantu barase gufata amafraude ngo gushika umbwiye kuca umpemba akibagira yuko imaze ntuze n'umukozi wa leta nyene ahembwa muri ayo maheranye akareka ibintu bikibwa mu gihugu bakarya ibiturire umuntu akavuga ati jewe ndemeye ni wiwe imiliyoni 500 ofe kumpa mu miliyoni 50 gusa nta kindi ibyo bindi hanyuma ejo agacavuga ngo twongera imishahara urumva n'utuntu twishi tumenye kizira ibibazo rero muvuga by'amadevize byo gura igitoro urumva dufise ibintu igitoro vyinshi kubyo twategerezwa atanze akarero ka Otebe so yambere yari kuzana amadevize buryo yibaza ati mba ikico itoro kitarabura twereka amadevize winjiza nanga yoza n'igitoro uzokoresha basi umwaka wose ko je nigeze kubona Otebe hari mu 2015 canje n'indwi gutyo base gusoroma icyayi hari ya mwijenda kandi kibabaje barase kugisoroma bace barankira proteme yuko nayisoromera base murumva abantu tugenda n'ingene bameze hari mu 2017 gutyo je narigiriyeyo ngiye kubanguranya Otebe na proteme ngenda kuraba imirima sanga abene gihugu bari mu cyayi ngo Otebe yarabahenda ikava ngo tuzoza gutora icyayi ngo saa 8 hari bakaja gusoroma icyayi bazi ko bagishora saa 8 ngo imodoka zikagenda saa 4 uwasoromye saa 4 akaba arico baca batwara bikaba bihetse abandi bagasoroma akabura ukigura iyumvire nk'abantu ngo ni ndongozi ihembwa amahera y'igihugu akagira nk'ivyo none Otebe yotwereka ko basi ico gitoro kitarakena yazanye amadevize yoshobora gukoresha umwaka wose ibyo byose rero tumenye ko turiko dukorera umuryango umwe wese ahari avuga ati naterereye iki kugira ngo igitorerwe umuti ariko rero nagenda babwire burya ngo atagapfuye ntagakira nabajije umunsi umwe nti none amadevize mwamukoresha mwakura he bose mbona bakanura amaso banza mumbwira amadevize mwaramukoresha mwakura he ko mutashora bose bakanura amaso ntiyari imfashanyo ni muvuge none yavaye imfashanyo none ntumwumva ko turose icigwa yuko natwe dukwiye kwironderera tutagiye mu mfashanyo ubu rero twakanuye kuko twaracutse ko nababwira je hari ikintu nkunda umuntu agucukije ni sawa cyane kandi abavyeyi ni babizi abamama mu gucutsa umwana arakoma indura karira akamwima ibera karishirako ni piripiri kugira ngo areke gukorako none turi abantu dukuze dufise ivyo twoshora dufise ivyo twokora tonanirwa nk'abagwiza tunga mu Burundi je gushika umbona umwe ngasaba gwiza tunga nabantu bajeje urya amasoko ya leta gusa nta numwe agwiza itunga barondera amasoko gusa none mushaka uzotera imbere gutabagwiza tunga baca taragwiza tunga abarondera amasoko ya leta rega nkunda bakarore ibigori mu mwaka uheze vyarimbutse cyane kandi ubo ndabona yuko Imana igumye duha agaco umwimbu ushaka kwigwiza na gatatu mugabo leta ivuze ngo ibiciro ni ibi kubera kare bahora biba bene gihugu babigura amajana ne bakaza kwigurisha ibihumbi 3
baciye bashavura baca bagira greve. Erega burya baragize greve baranka kubigura bariyankira aho boci bavuga bati kubigora umwimbo wabaye mwinshi reka ahubwo tugure duce dushora hanze tuzara amadevize. Uno munsi ibigori umwe vy'umwaka uheze ntibirahera ubu hagira hazundi mwimbo nk'ubu bari guca bavuga bati uyu mwimbo none ntiwotuberamwe akantu none ivyo ni leta ibigiraga yemwe abagwiza atunga nibo nk'ubu baba ariko barapanga ingene umwimbo umusese kandi ubushikangaji bw'ubudandaji mu bisanzwe baburiko burabereka ingene bizogenda muti ibigori tuzosigarana kugira ngo bibe intega bizoza nibi ibizoshoka hanze nibi abantu bari mu bisato bitandukanye rero akana kanya aho kuza muriga twese tuze turumva ico twokora.